Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa vlog video-ona. Dakeming ia niataibo, ripengrang, bilongen traffic jam ong·enga. Gari dal·dalgipade dongtaija da·obatai, uan chonchongipa garirang, rickshaw, aro uandake ua battery gari, jekon an·chingchide pelpele ineba agantokakon, Mayuri ineba agana, ua battery-ni gari, rickshaw, uan auto, ua dakgiparang cycle, aiao, bilongen jam ong·a, bilongen ripengrang. Mande re·nan chapil chapilenga. Ka·suangaha. Dakeming uan anga Rajiv Chowkoni, oh sorry, Chandni Chowkoni re·baenga. Dakeming anga Chawri Bajarona re·baenga. Chawri Bajarona sokna gita siengaha. Ukai niaibo, dakpile jam ong·enga, bostu salgipa, telarango salgiparang donga jokona. Cycle-rangoba salaia. Bilongen jam ong·enga, mande re·nan chakgangpiljaha ripengrang. Uan anga Chandni Chowk ni ia Old Delhi-oni re·baenga. Ja·ako re·baenga. Dakeming anga Chawri Bajarona re·baenga ripengrang. Ripengrang, dakeming da·ode uan Chawri Bajar metro station mikkango chadenge dongenga. Ia ka·e uan metro station ong·aiaha. Dakeming anga da·o ia ramako re·kugen. Ia janggilchi nikenggipa ramako anga re·gen. Uchi baknide anga da·o re·bajok. Uan anga Chandni Chowkchini re·bara. Chandni Chowkchini ja·ako re·bae, ia ramako re·bae, da·ode uan Chawri Bajar sokbaha. Dakeming anga Chawri Bajaroni ia maini agana Asapali Road-ko anga re·angkugen. Asapali Road-ko re·angeming New Delhi Railway Station-ona anga re·anggen. Hai niangna ripengrang. Ripengrang, dakeming anga da·ode ua ka·e mikkang sida tongtong re·angaignok. Dakeming anga da·ode uan metro station-ni ja·pango chadenge dongenga. Ia ka·e, ian ong·aiaha metro station. Dakeming anga ia sida re·anggen, hai niangna ripengrang. Bilongen jam ong·bea ianode, sorokara chona, bostu salgiparang, rickshaw-rang bilongen bang·ani gimin jam ong·bea ianode, pangnan jam ong·simaia. Da·osan ong·ja. Dakeming ia ka·e uan Chawri Bajarni metro station gate number 1 ong·a uan. Ripengrang, dakeming anga da·ode uan Ajmeri Gate-ona sokbaha. Ian ong·a Ajmeri Gate. Ia ka·e. Ua mikkangchide uan namgijagipa donga. Me·chik palgiparangba donga ianode. Dakeming uan ia jakrachibakde New Delhi-ni metro station ong·aiaha. Dakeming anga ian nikenggipa ramakon re·gen. Ian ong·jok New Delhi metro station sepang. Dakeming bilongen ba·ra palgiparangba bang·bea ianode. Ia ka·e. Dakeming anga uan New Delhi Railway Station gita joljol re·anggen. Rajiv Chowkona re·anggen. Rajib Chokonide angni donggipaona chel·jawaha. Ian New Delhi-ni parcel office, jekon an·ching gipin gipin biapona bosturangko parcel ka·engachim. Ianona re·anggipa gate ong·a. Dakemingna ripengrang, iade ong·a Rajib Chowk ong·aiaha. Dakeming da·alni video-kode iano dontongatengaha ripengrang. Dakeming nisoenggipa sakantikon mitela. Aro ge·gipin video-ko rongtalgipa nokni sakantina. Bye bye.